Get that fucker. Get him, get him, get him. Fuck that! I'm not letting Afterlife fucking win. I mean, taking him down with me, you fucking... Take him out. You get him out first. Give him to the tentacle! Give him to the tentacle! Oh no! Where, kitty boy? Oh, fucking hell. Hey, what's down here? What's down here? Let's get down here. Let's get. I got him. Oh, he got me. Oh no! Oh no! I got him. Jesus Christ. Oh no! Faye! Faye! No! Faye! No! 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 This is fine. This is fine. This is fine. I'm not done, bitches! I'm still alive! Hey, Afterlife. How's it going? Hi. Die, you fucking team paste. Oh no. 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 No.